सरकार tabuk tei 3 bosor chalogui de mano chalogui maya BJP hapang kendra bo abo saiman sugya hujotono boi paijak nei news ai dongkha abisingo tabuk sin tirprao je barsalai tongmani modi sarkar phaioi koma talk sugrogo poddoluson MDC ni khurok tukhnao je mobile lock dimani abo joton modi ni angtikai phaio modi siribo ari modi sarkar phaya phanto technology phaimani ba jotto won phainai jotto deson phaya abo sudu ni modi sarkar phaiu mane abo kono kogyable abo hai amok kogrok sai tongo poddoluson tirpra koma jagao social media rogo talk surogo nugu tiprasarano Lasimung tongo tipra mothano lasimung rugu tamokai geta tiplen timalia tiprasa ekot timalia 120 malia kok brok roman script timalia jumla thoki kahini tipra mothano si thoki tong roman script 100 বছরে 200 বছর bo maiya ake nungkai tamu timanan bagai BJP o thang sudu buri rono khutong bagnani na tamu bagnani bagai thang bini no surungui se tipra motharo khutong rok mani rok bago hini khnau blanket rok abo ekta kuno kok haide abo bai tiprasa muthang jangnai nung BJP khaikai tiprasa ne hamkrai ni kok sisadi tiprasa ekot ni kok nung tudi nung ang nung buto tiprasa ble jotto milui se khorang tisadi tamo tipra mothon simi dusi tongba nung tiprasa adiba tiprasa ekot tubui ma kai ba ni phanu bumung tho tipra mothon phan bumung tho amni bagoi politics thonga jagao tubui ma ya hinoi nung kai tamo tubui ma ya sa nung kai tamo rekha abo buto collection phainai ble atar patar oba hakai JMDC podolosson kok samani rok abo jotto no third class angya tatal kok rok sawoi tiprasano bibranti khayoi tongmani tei mandai borgatal jompuijala joto jagao BJP tabuk 5000 ang khaini khnao busuk lasimesa borok si masrapan gurui shehar kali nai norok borok ni borok si gurui BJP ni wai kai BJP edisio sarkar khanai hinsai tongkha amsuk lasimesa tei social media rogo YouTube rogo kok samani chajagya kobama channel rogo tiprasarok borong ni biride kok sakai chajagya ango tamni bagai chajagya ba kubui kok ni kok no kai phiruk maya diba nungle sabni bagai samung khaiba na ni bohok thangnani bagai de samung khai na Bangladesh ni wansarok ni bagai nung samung khai nung tiprasang kai tiprasani bagai bu samung khai di kai o ha ni busa butoi thangnani samung khai di tiprasarok bobai kai o hawot thangi thangmannai akhutung bangma bai robat chara bangmani bai jamil chara bangma bai tiprasa thare thangnai ba o hai nang nungya kokrok sai tongmani khnawo sung i MDC babu poddoluson noatia de tirpra saimia kintu bo just jaga phano naidi ungthok kai kok samani bini kok kaisa pano tiprasani hamkrani kok phaiya totono tiprasano attack khainani tiprasana haimesanani tiprasani birodi kok sanani obo haimangsi bini ekono kok satani rogo media rogo kok satani rogo jaga phano tiprasano birodi khaimang samani norok nugui dona o poddoluson tirpura Akai finai din rogo bini birja kathali area wo boto sit madamanno maya ticket ajaga tonusri tripra hinite manga tongtongo bobo bailek ngi tongo kai borok BJP bin singono BJP sit seglayoi buknai saisik lai tanglai pegra wano kaisa teise tipra mothano dusi tongo MDC sit seglayoi Mahabharat juddho nangai tipra motharok ni saitong okogrok bai mide milita okte buksong norok bunai oba hai sorojontro khai tongo sini MDC babu poddoluson tirpra tiprasano brainwash khai tongo BJP ni ongkhorbi phaidi buba garabai hayoi samung khai paidi dofani bagoi samung khaidi belai kahamungnai oba hai tiprasani birodi khai kok sagai tiprasarok no nara nakarno abno kisan nung buwan sukdi tiprasarok nakar glak ble jora kaisa nung jawab sanjangnai tiprasani bagoi tam khai kanung asuk bosor MDC saka nung buino dusi manung kai nono budu sinai khorsa lai ongkhonai ble abo hairono wansu koi bokhorgo nalgoi kokrok sadi ei tiprasarok busango norok wansanan khaidi sabo game thungui tong game norok nukna sini tirprawo wansarok boba ke game thung tong tiprasani kunu land right ni mannani sakrijaka BJP to rimaya nini jonojati khaitna tiprasa MDC hindi MLA hindi minister hindi borok mungsa rimaya rok sudu wansano rinani bagoi simise thumprai chara tirprani ADC pointo wansano dinani bagoi Bangladesh ni borok kobongma tabo genjam nguitong agotla rogo kobongma tuirukung kina rogo ainu nogrok tangi tong maika abo hairong tongnani jagarina ni bagoi se ADC dokol khaina ni bagoi BJP jonojati khaine tiprasarok ulla ngui cover sulok ngui tong hake norok bu naidi abo hairono wansukdi busango tiprasarok noroni ostito rok khani bagoi o je koyekjona BJP jonojati khai tongani MDC MLA minister rok koyekta leaders petta rok tongkha borok busango seat rok ni bagoi asuk thai rok de seat manno hinoi borok bu ulla ngui tongkha obo hairong no logiri khai belai chayangnai kisemisa rang ni bagoi chayangnai